нилъеда тӀаде бачӀараб Ражаб, гьаб хирияб моцӀ Аллагьас нилъее баракат бугеб букӀаги. Цинги аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان». Ражабги ШагӀбанги нилъее баракат бугеб букӀаги, Рамазан бачӀинегӀан нилъ чӀагоги тайги. Гьел моцӀазул адаб-хӀурмат цӀунизе Аллагьас нилъее тавфикъги кьеги. Аллагьас хасал гӀужал рижун руго. Гьединго Аллагьас цо хасал бакӀал рижун руго, гьединго Аллагьас цо хасал гӀадамал рижун руго. Цойги заманалъ биччайчӀеб, цойги бакӀалде биччайчӀеб, цойги гӀадамазде биччачӀеб хасаб рахӀматги биччан. Масала, гьале гьаб Ражаб моцӀ гӀадинаб тӀаде рачӀунел хириял заманал. Мажгит-мадраса, цинги зияратал хириял бакӀал. Гьанже аварагзаби, вализаби, салихӀунал, лъикӀал гӀадамал. Гьал руго Аллагьасул хасал рахӀматал риччарал бакӀал, заманал, гӀадамал. Дол бакӀаздеги, дол заманаздеги цин рахӀмат гьал гӀадамал сабаблъун биччараб буго. Ай, мажгиталъул хиралъи сундалъун бугеб? ГӀемерал гӀадамаца гӀемераб лъикӀабщинаб гӀамал гьабулеб бакӀ букӀиналъ. Гурищха? Хириял заманазул хиралъи сундалъун бугеб? Радакье гӀуж, цинги рузман сордо-къо, Ражаб, ШагӀбан, Рамазан, гӀемерал лъикӀал гӀадамаз гӀемерал лъикӀал гӀамал гьарулел заман букӀиналъ. Гъолъ буго гъолде рахӀмат биччараб цӀикӀкӀун. Гьедин гъол гӀадамаздеги щай биччан бугеб гъоб? ЛъикӀа-лъикӀал гӀадамаз лъикӀа-лъикӀал, цинги гъол гӀамалал цӀикӀкӀун, лъикӀал гӀамалал цӀикӀкӀун гьариялъ биччараб буго Аллагьас гъоздеги рахӀмат. Гьанже гьагъал хасал заманала, гьанже Аллагьас абулеб буго: «إن في أيام دهركم لنفحات». Нужер, хӀадисул къудус батила ккола гъоб, нужер гӀумрудул къоязда жанир руго баракат бугел заманал, къоял, гӀадамал. «ألا فتعرضوا لها». Нуж кантӀе. Нуж кантӀе, гьединго тӀаса-масаго тоге, гьел баракатазде, рахӀматазде бака-бахъуй гьабе, тӀалаб гьабе гьел рахӀматал, баракатал нужеца. Гьеб буго Аллагьасул рахъалдасан нилъее буго кӀудияб рахӀмат, цӀоб, гурхӀел. Ай, гъолъул магӀна кколаха, мисалалъе, нилъеда бичӀчӀулеб мисал бачанани, дуниялалъул ханас, цо ханас, цинги жиндирго рагӀияталда, халкъалда жаниб цоясе гьабураб нарушениялъухъ гӀадлу гьабичӀого, туснахъ гьавичӀого, яги туснахъ гьавурав, гьелъизе амнистия авлавлаша къотӀе виччан, гурхӀел гьабун, тӀаса лъугьун тола, цо жиндие вас гьавурав вукӀаниги, цинги живго гьавурав къо, день рождения къо букӀаниги, цо пуланаб жоялъул хиралъиялъе гӀоло тӀаса лъугьун толей гӀадин, гьеле гьал заманал, гьагъал бакӀал, гьагъал гӀадамал, гьагъал руго, цинги Аллагьасул цойги заманалъ букӀунареб, цойги бакӀазда букӀунареб, Аллагьасул гурхӀел, Аллагьасул тӀаса лъугьин, Аллагьасул мунагьал чури, Аллагьасул лъикӀ гӀамал гьабизе тавфикъ, квербакъи жинда жаниб букӀунел заманалги бакӀалги руго гьал. Гьелъ гьал хирияб моцӀаз рекъола нилъеда тавбу гьабизе, Аллагьасде даб цӀикӀкӀун руссине цоги заманалдасаги. Цинги цо дагьаб лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀун гьабизе, цониги квешаб гӀамал тезе, цониги лъикӀаб гӀамал цӀикӀкӀинабизе. Гъоб заманалъул баракаталдалъун гӀумруялъго гъол квешаб гӀамал тун хутӀула, лъикӀаб гӀамал гьабун лъугьуна. тавбуялде руссун, цӀияхъе мунагьалде руссинчӀого хутӀула, гьаб заманалъул баракаталъе гӀоло. Аллагьас тавфикъ гьабеги. Гьелъ гьал моцӀаз бищун гьабизе лъикӀаб гӀамаласан буго кӀал кквей. Цинги кӀал кквезе хириял моцӀазда гъорлъан буго Ражаб моцӀ, тӀубараб сахаб моцӀго. МоцӀазда жаниб хириял къоял, моцӀрол ахирияб, авалаб бакьулъе къоял. Цинги хъахӀал къоялъ абулеб бакьулъе 16, 14, 15-алеб моцӀ цӀолел къоял, итни-хамиз къоял, гъодинал анкьида жани, моцӀида жани, лъагӀалида жани кӀал кквезе хириял къоял руго гьелха. Цинги гьаб буго, цинги доб Рамазан моцӀалде хӀадури буго Ражаб, ШагӀбан. Долда дандчӀваялъе хӀадури буго гьалда жани. КӀал кквеялда жани буго черхалъе сахлъи. КӀал кквеялда жани буго рухӀалъе, ракӀалъе рацӀцӀалъи. Гьелда жани буго мискин-факъиразда гурхӀел. ГӀемерал хӀикматал жинда жани ругел жо буго гьеб. Аллагьас гьеб бажарараб къо кӀалалъ кквезеги тавфикъ гьабегиха. Гьанже как минимум тӀоцебесеб, бакьулъеб, ахирисеб къо ккунани, тӀубараб моцӀалъ кӀал ккураб гӀадин, Аллагьас кири кьолеб жоги буго гьеб. Аллагьас гьал моцӀазул адаб-хӀурмат гьабизе Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Гьединго, диналъул вацал, гӀибадат букӀуна черхалъулабги, гӀибадат букӀуна малияб, боцӀулабги. Ай, расход гьабураб мехалъ, боцӀи лъикӀаб рахъалде буссинабураб мехалъ, Аллагьас нилъее кири кьолебха. Цинги гьанже гьаб гьабизе лъайчӀунани, гъоб гӀибадат гӀадада хун батула, яги хӀатта мунагьалде сверула гьабизе лъайчӀунани. Гьединлъидал гъоб как-кӀал гӀадинаб черхалъул гӀибадат гьабизе лъазе кколеб гӀадин, гьаб малияб, боцӀулабги расход гьабизеги лъазе ккола. Чи вихьун, бакӀ бихьун, заман бихьун, хӀажалъи бихьун, гьабизе ккола расходал. Мисалалъе, цинги абаалда аскӀов вугев чиги вакъун тун, довехун вугев чиясе кьураб садакъа Аллагьас дир къабул гьабуларо. Мадугьалги, гӀагаравги, аскӀов вугевги хӀажат кков вукӀун, хӀажат вукӀаниги, рикӀкӀад вугесе кьураб дир къабул гьабуларо. Гьелъ гьал нилъер хвалилда хурхун гьарулел расходазда жани руго гӀемерал расходал нилъер гӀадада унел. Дуниялалъул рокъоги нилъ налъабазулъе кколел, ахираталъул рокъоги нилъ мунагьалъукьецин кколел расходал руго, хвалида хурхун гьарулел расходал. Цинги нижехъа доб бакълъухъа ГӀабдулгъафурил МухӀаммадил вас ХӀабибуррахӀман вуго Дилималда. Дос абулеб буго, дица гьикъана, уста, нужер фонд «Инсаналъул» щиб жо бугеб кассаялда? 5-6 миллион гӀарац бугила жодор Казбековский районалъул фонд «Инсаналъул» кассаялда. Вагь! Я, вот гьеб жо кинан букӀунеб, кин нужеца гьеб жо гьалъи тадбир гьабулеб? Гьаниб гӀадат бугила, хвел кканищ, как минимум хвел ккарал чагӀаца 50 тысяч фонд «Инсаналде» кьолила. КӀудияб, Дилим мисалалъе, кӀудияб бакӀ буго Дилим росуха. 3000, 4000 хадису батила гъобаха. Цинги гӀемерал хвела кколел ккеларищха кӀудияб багъалда? Минимум цо 50 тысяч фонд «Инсаналъе» кьолила хвел ккараб багъас. Гьеб гӀадат гьабун бугила гьанибха. Гъолъги гъолда релълъарацаги гӀемерал гӀадамаца фонд «Инсаналде» босине бугила. Гьаб фонд «Инсанли» абулеб жо буго, цинги нилъер муфтияталъ гӀуцӀарал, божарал чагӀиги тӀатараб, божараб хӀажатаб, бищун нилъее батулеб бакӀалде, расходги гьабулеб бакӀалде боцӀи буссинабулеб, цинги организация, муфтияталъул организация буго фонд «Инсан». Гьабулел расходал гьенисан гьарунани, нилъее лъикӀаб букӀуна. Гъоб балъгояб садакъаги ккола гъоб, цӀикӀкӀун кири щолеб бакӀалдеги уна гъоб. Цинги нилъер боцӀуда баракатги лъола. Гьединлъидал гьаб хвалда хадур гьарулел расходал, диналъул вацал, нужеца дибирасда цӀехон, шаргӀалда гьикъун гьаре. Цояс гьабухъе гьабуле-гьабуле рукӀунге. Цинги щибаб бакӀалда букӀунеб батила гьадина къагӀида, нижеда бакълъадарида абулеб букӀун бакълъа кӀудияс. Нилъ ругел дол чӀоролал гӀадинал чагӀи. ХӀинчӀ букӀунеб гӀула чӀоролал абун, цояв гвандине кӀанцӀунареб мехалъ цадахъ гъой жани кӀанцӀун унеб. Гъодин цояс гьабураб жо гьабулел чагӀи руго нилъха. Гъодин цояс гьабураб жо гьабулел рукӀинчӀого, борце гъо шаргӀалда. Борце, нилъее тӀад чагӀаца квешаб жо малъуларо. ГӀадат тей, гӀадат хвезаби гӀадан хвеялда бащадаб жо илан абула нилъеца. Каранда бугеб лъимералдаса, лъимер эбел каранса батӀа гьабиялдаса захӀматаб жо илан абула гӀадаталъ чи батӀа гьави. Гьаб жо захӀматаб жоги буго гъоб, цо дагьа нилъ тӀад хӀалтӀизе ккола гъоб, руччабазе нилъер цо дагьа руччаби къанчӀезаризе ккола, основной гӀадатал гьабулел чагӀи руччаби рукӀуна, хвалил ригьинал гӀадатал гьабулел чагӀи. Цинги нилъеегоги батулеб, хваразеги батулеб хӀалалъ расходал гьаризе Аллагьас тавфикъ гьабегиха. Щайгурелъул жакъа дица дир умумул кин рукъарабали, гьагъадин гурого дир лъималаз дунги вукъилищ? О, къагӀида буго гъодина Аллагьасул билълъанхъизабураб, дица гьабураб диеги гьабула. Интла дица умумул рукъе шаргӀалда рекъон. ГӀадамаца рукъулел рукӀарал къагӀидалъ гуро, шаргӀалда рекъон. Рукъе дица умумул. ГӀадамазда хӀинкъун, гӀадамазул гӀайиб щвелда хӀинкъун гӀемерал расхода гьарулел руго нилъеца. Щиб ккелеб гьелъул? Ихлас бугищ гьениб жани? Аллагьасе гӀоло бугищ гьеб жо? ГӀадамазда хӀинкъун гьабулеб жо. Щолищ гьеб? Хварасе щолищ гьеб? Щоларо гури гьеб. Цо дагьаб гӀадамазда хӀинкъиялдаса цинги Аллагьасда хӀинкъи цебе гьабизе ккун буго. Гьединго гӀалимзабазе, дибирзабазе рекъола цо лъагӀалил жани цо нухалъниги цо щиб жо тӀарикъатали гӀадамазда жани лъезе, бичӀчӀизабизе. Щайгурелъул, гӀемерав чи вуго жодоца толеб, гьаб шаригӀат батӀияб жо бугин, гьаб тӀарикъат батӀияб жо бугин, шаргӀалдасан жо гуреб гӀадинха. Гьанже гӀемераб бакӀалда дица мисалги бачунаан, бичӀчӀулеб бугиланги толаан. Дол хӀакъикъиял чагӀаца мисал бачараб мехалъ бичӀчӀараб гӀадин, вагь, абун цо бичӀчӀулеб букӀун гьечӀоха. Элъ дица нужее цо кӀиго мисал бачина, муфти кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьанже хадуб бачунеб рагӀараб мисалха. Жиндихъе вачӀанила цо чи, цо тӀарикъаталде инкар бугел чагӀи гӀемераб росулъан. Учитель абуна гъос. Инца гъосда абунила, гьаб тӀарикъат босизе тӀадаб жо бугищин? Гъос абунила гьечӀин. ТӀадаб жо гьечӀин гьаб тӀарикъат босизе. Жинца абунила, жиндицаги гьебго жо абулин. Гьаб тӀарикъат босизе тӀадаб жо гьечӀин. Амма вертолёт бугев чиясейинха гьеб тӀадаб гьечӀеб. Амма вертолет нилъер гьаниб Дагъистаналда цохӀо чиясул гуро гьечӀинха, абулин дица гъосда. Мисалалъин абунин дица гъосдаха. Мун доба магӀарухъ пуланаб росулъ чи вугилха. ТӀарикъат бугилха, гьеб дур росулъе бугеб асфальтированная дорога. Божи бугеб, асфальт тӀураб, хӀалбихьараб, лъалеб нух дур росулъе бугеб. Гьеб жо бугин тӀарикъаталъул мисал. Амма дур вертолет батанани, дуе гьеб къваригӀунарин, мун роржун инарищха росулъе? Хал гьабе цо мисалалъул цо кутак бихьизе. Мисалалъе, гьаб нилъер къаркъала черх, гьанже гьаниб бугин ракӀин абун цо жо. Гьанже гьаб ракӀ черхаласа батӀияб жойищин? Бахъизе бахъун гьаб ракӀ, тӀова кардиологасухъе битӀун, къачӀазе къачӀан, нахъе цӀидахъун гьаниб лъолеб жо букӀунаро гурев машиналъул мотор гӀадин. Гьаб ракӀги черхги цого жо бугури гьаб гъорлъ бугеб жо, цоцазда бухьараб жо бугури гьаб. Гьеб ракӀ бугил тӀарикъат, гьаб черх бугил шаригӀат. Цинги, мисалалъе, цо чияс, тухтурас, гӀемерал унтаралги данде гьарун, унтаразе бицанани, гьале гьади-гьадинал унтаби рукӀунин, хасго ахирзаманалъ раккун ругил алги унтаби, онкологический ругин, гӀадан холел, опасный унтаби ругин. Гьал унтаразе цӀодорлъи гьабизе кколин. ЦӀодорлъи гьабизе кколин абиялъ, цӀодорлъи лъугьунищила? Хадубги гьал унтабазе дараби ругин гьалги-гьалги жал. Гьанже къой лекция жо гьабун, нужеда ракӀаласа лъанилаго, цадахъазда. Унтабиги лъанила, унтабазе даруги лъанила. Гьанже гьагъаб дару гьабизе лъугьинчӀого, дару гьабизе больницалде инчӀого, кигӀан ракӀаласа лъаниги нужее пайда бугищила гьагъаб лъараб жоялъул? Гьагъадинан гьаб нилъер ракӀалъулги цере асхӀабзабазул рукӀинчӀел, табигӀиназул рукӀинчӀел, цере умумузул рукӀинчӀелги батӀи-батӀиял унтаби ругила раккун, цӀикӀкӀун. Гъол рекӀел тохтурзаби ругила гъол. Гьанже цо врачас абунани, гьеб авиация букӀунарин абунанила врачас. Ва гъосда абизе ккелищ, ле, мун тохтур вугелъул, дуда тохтурлъиялъе гӀилму гуро лъалареб, дуда щиб лъалеб авиациялъул жо? Долъул агьлулъун чияс тейилаха доб. Гьанже как базе паразие жо бугилаха, кинавниги бусурманчиясда. Гьанже какилъ Аллагьу акбар абуралдаса ассаламу салам кьезегӀан какилъ жани, цо Аллагь ракӀалде щвечӀого как банани, бегьулищ лев чиясул как? Нуж гӀалимзаби ругилан жидегъул, бегьулищ лев чияс, бицейила гӀелмуялда. Бегьуларила гурев чиясул как. КигӀан кутакалда гъозда абиялъуле, какилъ хӀузур цӀунизе ккола, Аллагь ракӀалде щвезе ккола, магӀна хал гьабизе ккола, кигӀан цӀакъ абиялъул, гъозда кколеблъиниги лъаялъул, щолищила ракӀалде Аллагь какилъ? Гъозда абизе ккеларищ, ле, гьаб хӀузур бачӀинабулеб больница, хӀузур бачӀинабулеб жо, гьаб жо буго абизе ккеларищила? Гьеб хӀузур бачӀинабулеб хӀалтӀулеб жо бугила тӀарикъат. Аллагь рехсезе, Аллагь ракӀалде щвезавизе, Аллагьасде ракӀ буссинабизе ракӀ бугила тӀарикъат. Аллагьас нилъеда хӀакъаб хӀакъаблъун бихьизабеги, хӀакъаб жо кквезе Аллагьас нилъеда тавфикъги кьеги, мекъаб батӀулаб жо мекъаблъунги бихьизабеги, гьелдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.